Hello guys, welcome back to my channel. Ami khan kiman jon manu para sai na ase? Viewers khan, ami khan poila video sai na naja kere subscribe kuribi, like kuribi, ekta ekta ke share kuribi. Hoile bi moi bishi subscribe hobole, view thakibole nimite kura la nohoi. Dada Isak Ambulance Vlog taike ekta duita message janai dibole he moi ena bana la ase. Kobo gole iman fit nai. Manu hisab te bole jonom pa bacha hisab ase. Moi tu notun notun ase. Subscriber bi iman nai. Apni la video moi pura sai na bi khatam hua nishina moi sai na ase. Apni la channel ke bi moi subscribe kurina ase. To apni la channel sai na ja time te to apni manu ke bishi motot baji kuri na bi dikhise. Manu ke ekdum help kurina aro manu dukh jaga la bi dikhise. To apni to moi sa hisab te to apni to bishi bhal manu ase to. Etia viral hoise, etu hisab te to apni to olop bishi wrong viral hoise apni. Mane ki viral hoise koile to apni sorom la chis bi bishi koi na ase. Jodi moi apni galti ase, nale galti ase, moi etu nokobo. Hoile bi tai maiki galti hoise koile apni FIR likhibi na. Apni la channel ke manu iman nasai to ajikali. Mane etu la apni jiu la karne kineka peace ani dibo na, kineka shanti ani dibo na koina manu khan jama kura jaga te sabole bi napare, ena sorom ase. Etia bi moi kote bunai ase, apni nokoi thakibo, hoile bi ghor tu nohoi, etu jungle ase. To apni etu khan ena sorom la kotha bishi koina ase, aro ena kobo koile tu nobonai thakibi. Apni maiki polai na jaise to FIR likhibi na kokai. Apni olop, apni ke sa hisab te apni bishi jana nishina ase. To apni bhal para bisarim na. Mane poila first te bona time te bi apni sorom la kotha koina ase. Aro thumbnail te bi ki ki thali na ase apni. Etu khan bi sob dikhi na ase. Moi ena koise koina apni bia napabi. Bia pabole kam nai. To Naga manu ase, Konyak ase, Angami ase, ki ase, koina koa la nohoi. Hoile bi Naga ase koina support la kotha koa bi nohoi. Hoile bi apni India majore to kote bi najabo to. Apni bi jabo naparibo. Etu maiki bi jabo naparibo. Polaise, polaise, ki polaise koi ase. FIR likhibi na, FIR likhi na khitabi na, ene pai jabo to. Apni personal la jhagara kura aro family la etu khan to please bia napai na. Apni etu media ke na anile bishi bhal ase koina moi apni ke bi etu short para etu janai di ase. Aro apni koi thaka nishina koa bi bishi hunise. Moi subscriber horu ase, hoile bi moi sai na ekdam anchi bi lagise, etu family la kotha kile ani ase na. Apni ke koa jaga te galti thakise koile moi ke maaf kuri dibi. Aro viewers khan, apni khan bi maaf kuri dibi koina short para etu janai di ase. Thank you. Bye. Next video te log pabo, sai thakibi. Apni khan rukhi thakibi.